Okay, Leit, habe die Ehre. Es geht weiter bei The Forest. Und wir stehen do auf dem Baumhaus. Und do holen die Blattl oba. Beziehungsweise die Nodeln. Wie schaut's aus, ein morscher Baum oder was? Und jetzt hab ich noch, pass auf, am Ende der letzten Aufnahme ein Tor gebastelt. Seht das do einer? Seht ihr das? Besser, oder? Zudem hab ich noch ein bissel meine Mauer verbessert. Da muss ich noch zuzimmern. Und ich glaub, da hinten müssen wir noch dran bauen, damit er dicht ist. Alter, das Eckerl do. Im besten Falle direkt um, oder? Wobei, erstmal drauf. Wie schaut's aus? Geht die Sonne unter? Aber na, geht noch. Und ich sag mal, wir bauen jetzt so einen Tag lang. Und dann starten wir durch. Mit der Höhlentour. Was sagt denn er? Er kann nicht mehr. Snack her, weiter geht's. Ja, die bleiben do, gell? Nicht, dass er sich davonkullert. Vielleicht sollte ich erstmal da hinten so bauen. Damit er wirklich dicht ist. Ja gut, ich sag mal, wir sind relativ safe, oder? In unserer Basis. Alter, da gibt mer doch den do drunten. Aber die Teile von der Pistole wollt ich auch noch suchen, gell? Zwei Teile haben wir. Und sechs fehlen noch. Und ich glaub, wir sollten einen Blick noch auf unsere Ausrüstung werfen. Ob wir genug Krempel dabei haben. Oh Gott. Vorsicht, bremst nicht noch am Marsch. Da bin ich fort. So, pass mal auf. Der Krempel, do is getrocknet. Den hängt mer do her. Da warten Beeren, gell? Warte mal. Die Beeren nehmen wir mit. Und dann ist mir aufgefallen, pass mal auf. Ja, es gibt da Hotkeys. Pass auf, mein Beil. Auf die Eins. Mein Bogen auf die Zwei. Und Speer auf die Vier. Dann mach ich durch die leichter. Ja gut, die pressen, gell? Die dreschen schon wieder umeinander. Und wie schaut's denn aus? Die Brotzeitschildkröten? Und da kommen sie gekrochen. Aus den Tiefen des Meeres. Um dass ich zusammenfriss. Und wie schaut aus? Hier hat man nix essen. Jawohl. Braucht en Panzer. Komisches Auto. Was soll der Krach hier? Alter, du hängst mir jetzt. Was hast du noch? Ich hab so viel. Hot mein Bett gesacht, ich kann schon schlofe gehn. Ein guter Plan. Mache mer. Alter, da ballert das rein. Der hat wirklich geschlurft. Alter, mir fehlen da. Wo stehn mir noch, gell? Der war dort zu. Also wie gesagt, den einen Tag noch durchbasteln. Und dann starten wir durch. Eine Feder ist übrig geblieben. Bitte, komm ich da ohne? Jawohl. Pass auf, den hau ich jetzt. Nimm den hier. Nicht, dass ich mein Baumhaus runnerreiß. Alter, das ist tot, oder was? Wie praktisch. Hallo Depp, ich bin schon fort. Will grad meinen Baum haben. Oh Baby. Mir brennt der Arsch. Hab ich direkt dann ins Kreuz gehaut mit dem Hackel. Alter. Alter, das ist verkohlt, gell? Schmeckt dort nimmer. Aber meine Vorräte, bescheiden, oder? Es hält in Grenzen. Und wie schaut's denn aus? Hat der Schildkröten? Aha, da kreuzt er hier. Weil die Pfeile hab ich 35. Vier Mollys. Paar Flaschen Schnaps. Dynamite hab ich aa, gell? Fünf Stück. Okay, fix, wehr di, Nick. Jawohl. Aha. Da rückt er mer gleich zwo Stück außer. Großzügig. Pumpen schon nass. Jawohl, jetzt is der Ranzen voll. Bei der Falte nicht. 26 Federn. Ein vergifteter Pfeil. Ich glaub, da muss ich bestimmte Beeren sammeln, oder? Kann das sei? Dann kann ich die vergiften. 45. Ich glaub, 50 is Maximum, oder? Ja gut, 50 Pfeile. Bereit für den Krieg. Und Bäumchen fällt. Bei der gleich mit umballern. Wie schaut aus, kann ich das ablosen? Wahrscheinlich, oder? Kein bloß, dass er mir opfert hat, die Pressen in der Wohnung herin. Ja, bitte, die drum steht. Da rüber wieder die normale Mauer, gell? Und die da hinten is noch e bissel schief, gell? Wobei, halt die kommen. Damit ich gleich türmen kann. Fischi, Fischi. Den nemm ma. Den nemm ma. Und den nemm ich. Alter, was saust du rum? Ach so, en Karnickel. Wer haut da rum? Ja, der Häuptling. Und der blöde Kuh. Ja gut, eigentlich wollt ich jetzt die Wänd ausreißen und die andere einiziehen. Wenn er sich immer dat. Das is immer Häuptling, muss ich sein. Und du, Schlampe, du gehst einmal. Und hau das Kreuz ab. Und Häuptling, bist du sauer? Schaut so aus. Geh doch. Du dumme Sau. Bin ja grad ein Freund des Holzes. Mehr möcht ich gar nicht. Naja, fünf hab ich. Sind das fünf? Ich glaub, ich hol mir jetzt genügend Holz und dann reiß ich's aus. Nicht, der doof is und jeder anders aus. Meist ungesund, wenn die Preise in der Wohnung hast. Der Rest sind noch Reste, gell? Von der alten Mauer. Soll mir recht sein. Eigentlich müsst ich gleich nochmal so einen Verteidigungsring ziehen. Da geht er Nummer sicher. Hey Baby, suchst du mich? Ich such dich nicht. Junge, du Riffig. Bin ich grad dicht, oder was? Pass auf. Hätt ich dich erinnert. Praktisch. Eine Furie. Jawohl. Du Schlampen. Der fix, die lässt, ha? Und was tut jetzt? Du gibst mir nicht aus. Und gefinisht. Wieder durch. Und wie schaut's aus? Jemand Bock auf blutige Titten? Ich nicht. Pass auf. Voll Blut, gell? Hey, ich sag, du, das ausreißen und die neue Mauer einbauen. Dann schaut die schön aus. Krieg ich die wieder? Nicht, gell? Hast du das gehört? Bumm, ich geh. Mutanten? Hey, ich sag, du, der reißt mir gleich meine ganze Basis zusammen. Kuckuck. Braver Mutant. Wo ist die Pfeife? Das is jetzt dieser Rambock-Jus. Also a Rambock un zwo Amsis. Oh Gott, der, wenn loslegt. Ich glaab, da macht er gleich halt auf der Basis. Wär der Verlust meines Lebens. Un, geht der Depp? Wo sagst denn, is er gange? Ja, Gott sei Dank. Alter. Der, wenn der loslegt, der haut da durch, durch die Mauer. Ich sollt da die Standardkannibalen auf. Aber net die Mutanten, gell? Also da. Pass auf, die luckern do. Die passen mir nicht. Der fix. So, weg doch. Kommt der da rein, net, oder? Aber ich ausseh. Ja, na, pass auf, Watschen. Jawohl. Immer fleißig in die Schnauze. Das hilft schon. So, wie viel die Blumen nervt doch. Jawohl, weg die Watschen. Moment, also nur noch. Drei an der Zahl. Oh, Scheiße. Die Mauer is schon krumm und schief. Freunde, ich türme. Auf ins Baumhaus. Die letzte Zuflucht. Wahrscheinlich kann ich net gleich zuschauen, wie er alles abreißt. Seht ihr, die sind unten. Oh, Scheiße, Buam. Bin aufgeschmissen. Brotzeit hab ich, ja, ich hab noch ein bissel was. Und dabei wollt ich grad in Ruhe basteln, gell? War nicht mit Basteln. Pass auf, Mutanten schleichen sich hinten rundum. Und? Ja, der Depp. Maul, hau ab. Wie schaut's aus, herrscht Frieden? Er da drin schon, kommt der da rein? Der Mann in der Basis. Wo treibt der her schun? Der randaliert. Innerhalb der Mauer. Ja gut, bei oam, gell? Kann ich owwigehn un zuhauen. Oh, bei drei Stück. Der fickt do driwwen nik. Bella, verandalimm dut der do drüwwen. Mei do springe, Domi. Sehr guter Plan. Vielleicht sollt ich speichern. Oh, halt, Rio. Aber iwwer die Mauer kumm ich nik. Wart, ich probier mol hintenrum. Moment, die hab ich gehaut. So, Freund der Nacht. Do is er. Du dumme Sau. Des war mei Feier. Des war sei Zorn. Oh Gott, ich glaab, die kemmen zurück. Ei, bumm, gleich brennt die Bude do drin. Bei der Feier wieder. Könnte so sich rum ein Schiff gehen. Kann ich pennen um die Zeit? Den Jäger einfach wegpennen. Hey, wart emol, do der Bären. Die Beeren musst du pflücken, hat er gemeint. Ja, wart emol, immer noch Luken. Ja, jetzt hat er was, du Dummert. Du Dammisch geworden. Bei der Schlamassel do. Dafür bauen wir nik, gell? War nik der Plan. Die Basis zum Monde. Aber bumm, jetzt is schon finster. Jetzt seh ich nix mehr. Jetzt kannst du vergessen, dass du was baust. Pass auf, do hängt uns voll. So, ich möcht fast behaupten, des war en knapper Tag, oder? Do, wenn der Mutant umgekommen wär, do wär mer drecker gegangen. Ich glaab, der hätt mer die ganze Bude abgerissen. Bei uff den Schädel do. Seht, do rödert das Feier. Un den Schädel, den kann ich grillen, oder was? Schmeiß ich mit dreif. Kannt du den essen? Ich weiß gar net. Also uff alle Fälle ernähr ich mich net von Kannibalen, gell? Die sin so zack. Vor allem, wenn's Pressen sin. Pass uff, do passiert jetzt. Was passiert mit dem Schädel? Also brennen dut er net, gell? Wo geht's sonst noch? Ich mein, zur späten Stunde kannst schon mal e Leiche zerlegen, oder? Geht ja mal. Der Freizeitspaß für Groß und Klein. Aha, das geht aa. Und mein Feier, natürlich. Aber Steak hab ich. Ich sag, du, mein Feier, das hau ich regelmäßig zusammen. Ich bin so feuerfeindlich. Alter, wieso mir das ganze Zeig do? Die Drucker, die häng ich uff.